mitme tunni takka juhtub vahest siin kätliiklus on häiritud. Just öeldi, et peal esimese mööda laskuma, et teist võib püüdma, aga ta mitte esimest. Ja mõtlesin, et ma kuulen siis seda ja nüüd oli see tõestus, et ta oligi, et see polnud esimene ja vist ei ole kõik masimine nagu nii oleks peale saanud. Ja et ma siis pigem kuulsin.